Аҳәынҭқарратә напхгаҩцәеи ауааԥсыреи инарыгӡалароуп ковид ачымазара аԥырҟәҟәааразы Аԥсны Ахада Иусԥҟа. Арҭ аԥҟарақәа рықәныҟәара анагӡара иазкын Очамчыра араион аҿы имҩаԥгаз аилацәажәара. Уи иалахәын ақыҭақәа реиҳабацәеи амч русбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иҳәеит, ачымазараҿы ицәырнагаз ашәарҭа макьанагьы шыҟоу, зегьы ирыхәҭоуп ахыччаразы аԥҟарақәа рықәныҟәара. Аизара мҩаԥаҳгароуп, избан акәзар, абри иахьа даараӡа хәыҷык, иаша азыҳәан, ахьанҭарақәа ҟалеит. Ԥыҭҩык хәыҷык хырҩаҭашәа, егьишәа, абасшәа ауп ҳшахәаԥшуа, аха ари уажәшьҭа ус иауӡом, иӷәӷәаны ҳара иҳамоуп аилагарақәа, ҳара ажәлар. Избан акәзар, иҳадырҵо ҟаҳҵаӡом. Ақәҵара ҳадаҳкылароуп, абри иҟаҵатәу иҟаҵам. Ачымазара ҿкы аҿиара инамаданы, Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу аџьармыкьа хада аус аулароуп мчыбжьык ахьтә ҩынтә. Аџьармыкьа. Аџьармыкьа аҿы ами, нас, еиҳарак ақыҭа аҟынтә иаауама, анахьоума, арахьоума, уа, убрагьы ахашеи амҽышеи рыда ус амуа иҟаҳҵо. Араион ахадара изларыӡбаз ала, русура ааныркылоит азеиԥш крыфарҭақәа, уахь иаҵанакуеит аԥацхақәеи ақьафурҭақәеи. Обиектқәа, абарҭ акрыфарҭақәа ахьыҟоу, аԥацхақәа ахьыҟоу, абарқәа ахьыҟоу, кафеқәа, абарҭ зегьы иарктәуп. Ақәҵара инақәыршәан убасгьы аԥсыжрақәа раан еиҿыркаауа аиныхрақәа рымҩаԥгара иаҟәыҵтәуп. Убыс иҟалар ҟалоит, уи хәыҷык сажәа хьанҭахаргьы, аха ҳазжуа даҳмоу, абас адәы ҳақәхаргьы, ҳнеиҿаԥшы-ааиҿаԥшуа абас ҳақәхаргьы ҟалоит, абыржәы ихьшьцо ҳҽаанаҳамкылар. Ирыдыркылаз ақәҵара ахылаԥшра рнапы ианҵоуп араион ахадара ахаҭарнакцәеи, аҟәшақәа реиҳабацәеи, амчратә усбарҭақәа русзуҩцәеи. Очамчыратәи араион хәышәтәырҭаҿы аковид чымазара зцәа иалоу ирзалху 27 ҭыԥ рҿы ишьҭоуп ачымазцәа. Ҳазҭоу амза инаркны арахь идҵаалаз рҟнытә 172-ҩык рҟынӡа ачымазара ҿкы рыдбалан. Мышкы 100-ҩык рҟынӡа анрыдҵаало ыҟоуп ргәабзиара зеиԥшроу ашьақәыргыларазы, аха ахәышәтәырҭа уиаҟара алшара амаӡам. Иахьа сара уажәы ҩынтәуп саауеит, сгәыла ҷкәынак даазгоит, акоронавирус апалатқәа гара азыҳәан аочередь ҳшықәгылоу инҵәагәышьеит наҟ, ҩынтәуп иахьа. Арахь уҵаар, уаҳа ҳамам рҳәо. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, иҟоу ахьҭақәа ачымазара ҿкы аанкылара иацхрааӡом. Убри аҟнытә зегьы иҳахәҭоуп ахыхьчара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.